Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga atas dâri kaulâ sareng panjhennengngan palèng kasèhatan sadhâjâ, èngghi. Dhân kaulâ narèma WA cè' bânnya'an. WA maso' dhân kaulâ ka'dinto. Marèksanè kadhi napa, Habib, mongghu panjhennengngan masalah panèka bâdâ kapotosan dâri sala sèttong tokoh. Angghep tokoh dhân kaulâ ta' nyebbhut orèng, ta' nyebbhut organisasi, ta' nyebbhut instansi, ta' nyebbhut ponapa dhân kaulâ, tokoh buru ka politik, èngghi. Parang politik ka'dinto tadâ' barokana sakalè, karo bâ-nyoba tadâ' marèna. Ka'dinto. Dhâddhi napa ka'dinto masalah pangajiân ètotop, Habib? Nèka masjid ètotop, Habib. Ta' ollè Jum'adhân. Tarawih ètotop, Habib. Nah, ta' ollè tarawih è masjid, pakona tarawih po'-compo'on. Takbir keliling ètotop, Habib. Èngghi. Mantan, pesta mantan ta' ollè, Habib. Èngghi. Napa polè? Salat tellasan ètotop, Habib. Èngghi. Napa polè? Torè. Èngghi. Dhân kaulâ èjâwâbhâ dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, ma'lè panjhennengngan puas bân ta' terpancing dâri ponapa kabâdâ'ân, polana mangkèn ka'dinto aghudhi kepentingan bâng-sèbâng. Sè andi' dendam politik tadâ' marèna bân dendam politik. Sèttongnga sè arassa rajâ è dâlem politik tako' karajâânna ghellâ' lontor. Asabâb ponapa? Asabâb termaso' atoro' dâri pendapat dâri moso-mosona, pas terro ta' padâ'â malolo. Terro lakè' binè'a malolo sapanèka. Ta' endâ' padâ lakè', ta' endâ' padâ binè'. Nah, nomor dua, mangkèn panèka kalabân kepentingan pribadi-pribadi ka'dinto termaso' makruh kabâdâ'ân. Dhâddhi marè ta' posang sampèyan pola cocok dhâbu dhân kaulâ pondhut, ta' cocok ya atorè, jhâ' pondhut èngghi. Ka'dinto enga' ka masalah musibah corona ka'dinto. Ka'dinto parèngadhân dâri Allah Ta'ala. Dâ' ka sadhâjâ. Parèngadhân. Torè bi' dhân kaulâ èbitonga dâ' ka panjhennengngan. Ka'dinto pola pas cè' teppa'an mangkèn posisi dhân kaulâ ka'dinto termaso' ponapa èngghi acurhat makalowar sè tabu' dhân kaulâ dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Sèttong, èngghi, pangajiân ètotop. Èngghi, kabbhi aberontak sadhâjâ, ghân bâdâ pamarènta'an mangkèn, kalabân apalangghârân panyakèt, pangajiân ètotop. Pangajiân ta' ollè, èngghi. Artèna orèng ngajhi lang-lang ta' èngghi? Èngghi, èngghi. Lambâ' pangajiân ghi' ta' ètotop. Nilai bi' sampèyan èngghi, olatè bi' sampèyan èngghi. Bâ' kompagghâ orèng hadir ka pangajiân panèka. Kaulâ marèksana ka panjhennengngan. Apa napa panjhennengngan marèksana kadhi ka'dinto, Habib? Dhân kaulâ ka'dinto ahli toron ka pangajiân. Bahkan dhân kaulâ andi' pangajiân dhibi' bân dhân kaulâ jhughân hadir bân manto bân amonitor ka pangajiân-pangajiân di majelis-majelis laèn ka'dinto. Ka'dinto mon ta' ètompo orèng dhisa ka'dinto ta' kompak, Ma'. Ta' kompak, ta' kompak. Kadhâng tatangghâna bhâlâkana ta' kompak. Kadhâng tatangghâna sadhu-budhu di pangajiân panèka. La panèka. Dhâddhi nèka parèngadhân bi' Allah Ta'ala. Dhing pangajiân èbukka' kaulâ bân sampèyan ta' mangkadhâ. Dhing pangajiân ètotop akaraggingan polana pangajiân ètotop. Sampèyan berrâ' ka pangajiân ètotop, napa berrâ' ka sè marènta polana ta' suka ka sè abhânta pangajiân, sè notop pangajiân panèka. Sampèyan beccè' ka orèng sè notop ka pangajiân panèka, ponapa sampèyan ka'dinto ta' tarèma polana pangajiân ètotop? Mon ta' tarèma pangajiân ètotop, ma' ta' mangkat ka pangajiân bu lambâ'. Sè ka'dinto. Ma' istiqomah nabâng dhunnya saporan. Mon lakar sampèyan cinta ka èlmo, lebur ka pangajiân, kan bânnè nyarè èlmona sè ètotop sampèyan karo pangajiân, sè pangajiân ghellâ' mabânnya' madâteng, sè masih bisa madâteng orèng bânnya' ghellâ' tako' terjadi penularan penyakit, kan sè ka'dinto. Sampèyan mon lakar lebur èlmo, dhâlem bhunten ghi' narèma tamoy, pondhuk ghi' narèma tamoy, ustad è pong-kampong bhunten ta' nolak sampèyan, jhâ' sampèyan jhâ' sengngè sampèyan ngajhi. Kolom ghi' ta' ètotop, ghâr-langghârân ka'dissa' ghi' bânnya' jhâlân kaangghuy kaulâ bân sampèyan nyarè èlmo ka'dinto. Dhâddhi torè kaulâ bân sampèyan ka'dinto mangkèn pakè pèkkèran lanjhâng. Sapanèka èngghi, sèttong panèka ampon masalah pangajiân, èngghi. Dhâddhi, parèngadhân dâri Allah Ta'ala, lambâ' pangajiân èbârbâr kaulâ bân sampèyan sengka sè entara pangajiân, dhing pangajiân ètotop athak-thèkthak kabbhi. Pas dhâddhi sèttong parkara sè dhâddhi parkara itu sè terro ka'dinto. Pas pangajiân ètotop, pangajiân ètotop, partanya'anna kaulâ, sampèyan ka'dinto emba polana pangajiân ètotop, ponapa sampèyan ka'dinto bâji' ka orèng sè makalowar fatwa pangajiân ètotop? Mon sampèyan bâji' ka orèng, salanjhângnga sampèyan panèka pagghun ta' nyaman neng-enneng dâri ponapa kabâji'ân ghellâ'. Sèpat bâji' ka'dinto ta' bhâkal matennang dâlem odi' ka'dinto. Sèpat bâji' dâlem atè ka'dinto ta' bhâkal matennang dâlem pangodi'ân ka'dinto. Kono ta' marè abâ' ka'dinto pegghel. Ka'dinto bân sadhâjâna ponapa sè kalowar, napa polè bhârâng bhâghus sè kalowar dâri orèng sè kabâji'i, ka'dinto abâ' ta' bisa narèma. Maka bi' Allah Ta'ala kaulâ bân sampèyan sapakon jâwâghi dâri sèpat bâji'. Nomor dua, masalah mantan. Pesta-pesta pernikahan lagi salameddhân mantan ta' èparèngaghi. Jhâ' rèng bhârâng bhâghus ibâdâ abâ' karna termasuk parkara akad nikah abâ' terro salameddhâ èngghi. Mangkèn gir-gigir sampèyan. Polana mantan ta' èbâghi pesta'an èngghi. Gir-gigir sampèyan ta' tarèma sampèyan. Bu lambâ' sampèyan napè kalako è bâdâ mantan, kaulâ tanya. Sèttong, nangghâ' orkes. Duwâ', nangghâ' ludruk. Tèngghi, tello', nangghâ' orgen. Empa', sampèyan akaraokean, dâgghâ tengnga malem, ngèmpo' dhâ-ngodâdhâ, dâgghâ ula'man, dâgghâ ajhâilan sè lako maènga', dâgghâ carpak, dâgghâ pendhet ula'man sè maènga' ta' èkèdingngaghi bi' sampèyan. Nah, mon ta' ontong ghi' nangghâ' dhâ-ngodâdhâ nom-ènoman sampèyan panèka. Panèka ponapa ta' parkara ma'siyat sadhâjâ sampèyan sè mabhendhu, sè madâteng bhendhu dâri Allah Ta'ala. Dhi' mangkèn bi' Allah Ta'ala èberri' ujian, èberri' cobâ kaulâ bân sampèyan, sè kamma kaulâ bân sampèyan ka'ènto asalameddhâ mantan ta' bisa. Pas gigir ka sèra kaulâ bân sampèyan. Kèr-pèkkèr tolè dhâbu kaulâ panèka. Kèr-pèkkèr dhâbu kaulâ panèka bi' sampèyan. Mangkèn kè mantan ta' dhuli nangghâ' pangajiân, mala so'onè kaulâ, kaulâ dhibi' bilâ onjhâng ka pangajiân mantan panèka. Sè ngajhi karo bâgiyân pelayan, tatangghân tadâ'. Tadâ' tatangghân. Coba nangghâ'aghi ludruk, tatangghân rampong. Coba nyètellaghi kasèt saronin dâteng sadhâjâ. Jhâ' rèng-orèng panèka sè berrâ' masalah pesta pernikahan panèka bânnè berrâ' ka masalah rasola ètotop, tako' bubu'na ta' dâteng molè ka pèssè polè. Kèng èpotèr ka masalah aghâma, jhâ' karo asalameddhâ mantan ta' ollè. Jhâ' bâgi bâ' aghâma mon palangghârna napso, aslin bubuwân tako' ta' molè karo. Paham, ghi? Paham, bhunten panèka? Ghi, nomer tello', masalah masjid. Jum'adhân ètotop ta' èollèyaghi, ghridu kabbhi. Èman èngghi, sampèyan panèka terro ta' pegghâ' sholat Jum'at èngghi. Ongghuwân sampèyan sholat Jum'at èngghi. Jhâ' mon sampèyan panèka mon ta' dâgghâ' akoman dhi budina ta' mangkat, ghi' neng-neng di lowarra masjid ngèng-dhungèngan ko'-roko'an. Ansitu wasma'u wa ati'u jami'an rahimakumullah, ta' ngèdhing sampèyan pol-seppolan roko' ngèng-dhungèngan apoppak rammèyan bâdâ è dâlem masjid. Toron di masjid sampèyan la sholat Jum'at, èpaènga', èpakon kaulâ bân sampèyan maca Fatihah pèttong kalè, maca Qulhu pèttong kalè, maca Al-Falaq pèttong kalè, maca An-Nas pèttong kalè. Maka dusana kaulâ bân sampèyan sampè' Jum'at dâteng èsapora, ta' bângal lantos kabhuru jâgâ'â. Kaulâ bân sampèyan dhi' mangkèn masjid ètotop, rèng-tabhârâng mangkadhâ kabbhi, ghir-maghigir sampèyan panèka. Ghi. Tèghâl sampèyan bâji' aghuru cermet ta' ponapa kadhâ' ghuru nèka. Mangkèn tarawih ètotop, tèngghi, tarawih ètotop, mangkèn, puh, ma' pas tarawih ètotop, pas dâ' remma anu ini itu. Lambâ' tarawih èbukka' sampèyan ta' kabhuru sè mangkat, karo mangkat dâ'-adâ'ân, ollè samènggu sampèyan malorot. Mon dâ'-adâ'ân masjid possa', ding ollè samènggu karè saparo, ding tangghâl 20 ka budi sassap bâlâkka jâ-ngajâ sè possa'a. Sampèyan entara tarawih ka'ènto nyarè sè dâ'-pendâ' sè lekkas, mon sè abit ta' èentarè, atarawiyâ sampèyan napa kèng nabângna ghenna' terro ta' èkabâlâ orèng ta' tarawih sampèyan. Ghi-ghighi polè dhâbu panèka. Nèka parèngadhân dâri Allah Ta'ala sadhâjâ ka kaulâ bân sampèyan panèka parèngadhân bânnya' kalopodhân. Dâri dân kaulâ bân sampèyan ka'ènto. Ngolatè sampèyan Palestina ka'dissa' maso'a ka masjid ta' èparèngaghi, kaulâ bân sampèyan polambâ' maso'a ka masjid saè. Kèng ta' èmanfaataghi bi' kaulâ bân bi' sampèyan kaangghuy nyamporna'aghi ibâdâ. Panèka. Ngolatè bi' sampèyan coma sahabat sè ngajhi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, tek-ngètek lambâ' ghi' awal-awal Islam, ghi' èsèdhâna manabi pangghi ghi' èsèksa. Kaulâ bân sampèyan nyabis ka dâlem bâjâna pas saos sampè' pangajiân èsiarraghi li-bâliyân, èonjhâng li-bâliyân sampèyan panèka ghi' sampèyan èdhâ'âr ghi' palèman ollè berkat korang napa ma' ghi' ta' kenceng sè mangkadhâ. Torè ghi' polè. Sampèyan arasol mantan ampon kèyaèna rabu, maos Fatihah, ma' kaèn rabu, Habib rabu. Sampèyan ghi' ètangghâ'aghi karaokean ngèpo' dhât-ngodhât dâgghâ tengnga malem ta' nyamporna'aghi orèng tèdung. Sampèyan panèka mon ta' onto ghi' nangghâ' orkes, mon ta' orkes, orgen sampèyan. Soro nangghâ' pangajiân sampèyan ta' samangat, tanya-tanya'aghi bârâmpa biayana. Mon sampèyan nangghâ' orkes, sampèyan panèka ta' kèr-pèkkèran ka biaya. Panèka torè ghi' bâlât bhunten Allah Ta'ala panèka kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi torè kèr-pèkkèr dhâbu kaulâ panèka bi' kaulâ bi' sampèyan pèkkèr sadhâjâ, sadhâjâna kèr-pèkkèr torè nèka bâlât. Dhâddhi torè atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan panèka ngadhebbhi cobâ mangkèn nèka padâ bân orèng tellak tello. Ghul poko' palan sè nyama rèng lakè' tanggi pas manolgus ka rèng binè', bâri' karo tello' tellak 27, tellak 1000, tellak 1 juta. Dhi marè tellak tello' kasta abâliyâ ta' bisa. Dhâddhi mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan mumpung ghi' ta' tellak tello' bân Ghustè Allah karo èuji bân corona panèka, tor dhâddhi sèttong parèngadan, paèmodhân kèr-mèkkèr kaulâ bân sampèyan aghi'-ghi', bitong kadhi saponapa kakalèrona kaulâ bân sampèyan ka Ghustè Allah Ta'ala ka'dinto. Ghân ka'dimma kaulâ bân sampèyan ènthèng adâ' ka Ghustè Allah Ta'ala. Ghân ka'dimma kaulâ bân sampèyan ka'dinto lalai dâri pasèra Ghustè Allah. Èmot ka peraturan polè ka'dissa', ka'dissa' ta' sadhâjâna ètèbâ'aghi. Ponapa ta' sadhâjâna? Masjid ètotop è kota-kota besar sè lakar terjangkit virus corona. Bhunten nèka compo' ghi' ta' ètotop sampè' mangkèn. Napa-napa? Karna ghi' sobung korban bân antisipasi tako' sampè' ladhâr. Jhâ' karo panyakèt dâri Allah Ta'ala, Beb. Ma' tako' ka panyakèt, panyakèt dâri Allah Ta'ala. Bârâs dâri Allah Ta'ala. Mon abâ' semma' ka Allah Ta'ala, insyaallah jhâuwâghi dâri panyakèt. Jhâ' andi' adhâbu sapanèka. Jhâ' Bu Habib tako'. Ma' kaèn tako' mangkèn panèka ètotop pangajiân atoro' ongghu. Mangkèn bâdâ riwayaddhâ mangkèn sampèyan panèka jhâ' ngajhi ka HP, jhâ' nyabis ka TV. HP ka'dinto dâ' dhâsarra karo patenna bârâ' ta' èpangghi sombherra. Sampèyan ngajhi ka HP, bânnè ngajhi ka Al-Qur'an. Sampèyan nyabis ka TV ngèdingngaghi berita, bânnè nyabis ka ulama sè dhâsar ampon bâdâ ponapa kaèlmowan. Dhâddhi sampèyan ghi' mung sajân dhibi'. Coba sampèyan ngajhi ka ulama, ngajhi ka Al-Qur'an, nyabis ka ulama sampèyan. Manabi sampèyan nyabis ka ulama, èbèrri' jhâlân kalowar sè saè. Kalabân ta' nyalèmpang dâri syariat ponapa? Lambâ' jhâman Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ perang Khandaq, onèng perang Khandaq èngghi. Perang Khandaq ka'dinto perang sè ka'dimma ka'dinto perang siasat. Sè ka'dimma umat Islam è kota Madinah ka'dinto èserrang bi' orèng kafir, èkeppong bi' orèng kafir. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto akhèrra dâlem kabâdâ'ân terpojok ka'dinto èparèng pendapat, sè ta' kalèro sareng sahabat Salman Al-Farisi, pokokna bâdâ jhurâng. Dhâddhi kota Madinah kassa' èkalèng-lèng kalabân jhurâng, èngalèyaghi jhurâng sareng sahabat atas parèntana Ghustè Kanjeng Nabi, mon ta' kalèro atas pamanggina sahabat Salman Al-Farisi. Ponapa bâdâna jhurâng ghellâ'? Sopajâ orèng kafir ta' bisa maso' ka kota Madinah. Dhâddhi amanna. Ka'dinto amanna panyegghâ. Jhughân virus corona saka'dinto. Sè bahaya ka'dinto bânnè virus, tapè penularannya. Saka'dinto, paham èngghi sampèyan? Bânnè tako' abâ' ka'dinto nyegghâ. Bânnè kèng tako' abâ' nyegghâ saka'dinto. Paham polè ta' èngghi? Nomer dua, ulama tako', ulama atoro' pamarènta, ulama tako' pamarènta. Mangkèn dhimèn, ka'dinto parkara perjanjian negosiasi dâlem model lambâ' jhâmanna perjanjian Hudaybiyah, jhâmanna Ghustè Kanjeng Nabi. Torè pèkkèr polè, ghi. Jhâmanna Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ perjanjian Hudaybiyah. Sè ka'dimma perjanjian ghellâ', ta' èngghi. Ghustè Kanjeng Nabi berangkat dâri kota Madinah dâ' ka kota Mekkah kaangghuy alaksana'aghi ibadah haji sareng rombongan para sahabat. Èambâ' sareng orèng-orèng kafir Mekkah è lowarra kota Mekkah, ta' èparèngaghi alaksana'aghi ibadah haji. Akhèrra bâdâ parembhâghân, bâdâ parembhâghân, ka'dinto mangghi titik terang. Sè ka'dimma sabellum terjadi parembhâghân ka'dinto, sahabat ka'dinto ampon ngoco' aperrang. Siap aperrang sahabat ka'dinto, karna ka'dinto niat ibadah dâri po'-compo' manabi matè, matè syahid. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi ta' marèngaghi ella. Niat engko' bân kakè dâri tempat, dâri po'-compo' ka Mekkah kaangghuy alaksana'aghi ibadah haji, kaangghuy ibadah, jhâ' sampè' parosa kalabân bâdân pertumpahan darah. Akhèr terjadi negosiasi, sè ka'emma èssèna negosiasi ka'dinto, nomer sèttong ka'dinto, ta' èngghi poinnya, ka'dinto tawanan-tawanan umat, tawanan-tawanan kafir Mekkah sè bâdâ è agemma Ghustè Kanjeng Nabi pakon pabebas, ètoro' sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Namong, tawanan umat Islam sè bâdâ è kafir Mekkah ta' èleppas. Ka'dinto merugikan, tapè sareng Ghustè Kanjeng Nabi ètoro'. Nomer dua, èssè parjhânjhiyânna ka'dinto, ta' èngghi dâri parjhânjhiyân Hudaybiyah ka'dinto, parmènta'anna Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syarat ta' ollè bâdâ pertumpahan darah salama saabidhâ 10 taon. Tokoh-tokoh kafir Mekkah jhughân satuju. Akhèrra Ghustè Kanjeng Nabi bisa alaksana'aghi ibadah haji ta' kalabân bâdâ perrang, bân saamponna ka'dinto dâlem 10 taon bâdâ parjhânjhiyân ta' ollè bâdâ pertumpahan darah. Sè sahabat kassa' agrunggung, sahabat tuh siap perrang, siap perrang kadhi sampèyan sè mau aperrang, tèbâng tadâ' pangajiyân, saka'dinto padâ bân sampèyan sahabat, nèka jhâ' sampèyan bângal, sahabat bângal, sampèyan siap matè, sahabat siap matè. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi itu andi' pamikiran laèn, bânnè tako' iki. Bânnè tako'. Cè' ulama Habib bânnè kèng tako' sè sapanèka, kèng demi sampèyan. Napa faedah masalah dâri ka'dinto? Saamponna bâdâ parjhânjhiyân ka'dinto, parjhânjhiyân damai selama 10 taon, akhèrra umat-umat Islam bisa adâ'wah è dâlem kottha Mekkah. Cè' ngajhâk Orèng-orèng kafir Mekkah ngangghuy bhâsa Islam. Abu Sufyan, Abu Jahal, ghârintang ghirèn, ta' èngghi alang-alang ta' bisa, meddheng ta' bisa, jhâ' la bâdâ parjhânjhiyân. Akhir umat Islam bebas menyebarkan agama Islam sampè' bânnya' orèng-orèng maso' Islam. Saampon kajhâlânan 3 taon, kobâtèr Abu Sufyan bân Abu Jahal arè ta' nyaman parjhânjhiyân rè mon terrossaghi, maka bhâkal maso' Islam kabbhi, kabbhi orèng rèya bhâkal kowat Muhammad rèya, mayosak-rosak parjhânjhiyân rèya. Ka'dinto, ètoro'aghi dhibi'in ka'dinto. Misalla, misalla ta' èngghi. Ulama ghulâ bân sampèyan maksa ngantuk pangajiyân, ètangkep bi' polisi. Sèra sè aokoma? Ghulâ bi' sè aokoma jhâ' dhâk-ghendhâk sampèyan sè aokoma. Jhâ' dhâk-ghendhâk. Ghulâ perrang Habib mon pas ma' kaèn èokom, ghulâ perrang mon Habib èokom. Habib Bahar èokom. Ka'emma ma' neng-enneng, ka'assa Habib-Habib è Tambelangan èokom. Ka'emma ma' neng-enneng, ma' ngettek torè. Saporaan ghulâ. Nèka bhuktè sè kadhâbu sèttong. Nomer duwâ', manabi ulama bân Habib èokom sadhâjâ gara-gara melanggar. Sèra sè nyeppona panjhennengngan è lowar, sèra sè moroga è lowar, sèra sè mimpinna panjhennengngan è lowar. Dhâddhi torè marè ta' tompol masalah syiar bân dakwah ka'dinto. Manabi sè bâdâ rajâ ta' èparèngaghi, sè bâdâ nè'-kènè' torè jhâlânnaghi. Kadhi conto, ghulâ bherri' conto ka panjhennengngan. Ghulâ andi' kolom ka'dinto. Sabbhân malem Sennèn è compo' tang ghulâ dhibi' ka'dinto. È dhisa dân ghulâ ènto satengnga bulân sakalèyan. Karna pangajiyân sè rajâ ka'dinto ètotop, dân ghulâ akhèrra èobâ sè malem Sennèn satengnga bulân sakalèyan, èobâ bân minggu sakalèyan, sopajâ ta' kosong. Bânnya' jhâlân, ma'. Torè, toju' pas langsung pas mereddheng ghulâ bân sampèyan, tapè atarè ka ulama, atarè ka habib seppo-seppo mènta pendapat sè saè. Nèka parèngetan dâri Ghustè Allah Ta'ala, polana lakon ghulâ bân sampèyan kabbhi sè adâ' lopot. Paham ta' èngghi? Lopot. Nah, mangkèn panèka ampon kadhâddhiyân karna papolè sè tanya'aghina ka dân ghulâ, torè bi' dân ghulâ èbahasa, bi' dân ghulâ èjâwâbhâ torè. Malè sampèyan paham. Nah, polè sè kagrunggu, sè grendemma, torè bi' dân ghulâ èjâwâbhâ. Solat Id ta' èparèngaghi Habib èngghi. Lambâ' ghulâ bân sampèyan mon tellasan posang nyarè bhâlâ. Entar nyabis ka bhâlâ, entar nyabis ka ghuru. Lambâ' mangkèn nèka tellasan ana' poto ghulâ bân sampèyan nyarè tasè', nyarè pantai, entar jâr-kalènjâr bânnè nyarè bhâlâ. Ghulâ bân sampèyan bânnè alang-lang karo nyangowè kacamplongnga, yâ, na', katalangnga, yâ, na'. Yâ, sangona bânnè lu, na', jhâ'-ajhâlân sè tellasan, na', entar ka Emba, entar ka Majâdin, tadâ'. Paham? Mangkèn alhamdulillah. Ta' ollè ajhâlân tellasan panèka, tèngghâl ma' nyarè Majâdin, ma' entar ka Bu'ajân, ma' entar ka Ma'ajân, ma' èsarè kabbhi bhâlâna. Entar ka Camplong la ètotop. Entar ka Talang ètotop. Tarèng alhamdulillah iki. Dhâddhi napa polè? Torè kèr-pèkkèr polè. Nèka parèngetan polè dâri Ghustè Allah. Dhâddhi torè ghulâ bân sampèyan jhâ' ngalorraghi manossana, jhâ' ngalorraghi pasèra-pasèra, kalèrowaghi bhâdhân dhibi', torè muhasabah. Sadhâjâna ka'dinto bi' Allah Ta'ala ngaropa'aghi ujiyân ka dân ghulâ panjhennengngan. Bâdâna corona ka'dinto sèttong, ka'dinto adhâb dâri Ghustè Allah Ta'ala dâ' ka orèng-orèng sè engkar. Duwâ', ka'dinto tamaso' partolongan dâri Ghustè Allah Ta'ala dâ' ka orèng-orèng sè èdhâlimi. Nomer tello', tamaso' parèngadhân, ca'-oca'an parèngadhân ka'dinto nga'-maènga', masènga' dâ' ka orèng-orèng sè ibâdâ, sopajâ lebbi dâlem, lebbi ngongghuwaghi dâri ponapa ibâdâna. Dhâddhi palèman ka dhân-bhâdhânna dhibi'. Bânnè karo polana sè Islam panèka dhâddhi sèttong katantowan. Ghulâ bân sampèyan, bânnè polana sè Islam ka'dinto bhuto malolo. Ghulâ bân sampèyan jhâ' nandhing bân rèng kafir. Karna bânnè panandhing ghulâ bân sampèyan bân rèng kafir, jhâ' rèng kafir kala ta' nyembhâ. Nah, polè èkajhubâ'ân, èkabhâghusna kassa' ta' èghânjhâr sareng Ghustè Allah Ta'ala. Tapè manabi ghulâ bân sampèyan ka'dinto èkajhubâ'ânna ka'dinto ollè dhusa, èkabhâghusna èghânjhâr. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan apanandhing sè padâ Islamma, sopajâ lebbi koko iman bân ibâdâna. Jhâ' akaca ka rèng kafir ghulâ bân sampèyan. Paham èngghi? Dhâddhi ghulâ bân sampèyan jhâ' akaca sè è bâbâ, akaca sè è attas dâlem ibâdâ. Manabi dhunnya ghulâ bân sampèyan akaca ka sè è bâbâ, jhâ' akaca sè è attas, makè ngantè bâli. Mon dhunnya akaca ka sè è attas, ghetton ka rèng soghi roman ghântheng andi' motor. Mon ibâdâ akaca ka sè è bâbâ, ghi' alèmanna engko' ghâmpang kalèrowaghi, ghâmpang nyalè kalakon orèng lepasan. Bânnè ngajhi, moroga malolo, dhâsarra ta' andi'. Paham èngghi? Kèra paham èngghi. Pon saka'dinto pon, manabi bâdâ sè ta' cocok ka dhâbu ghulâ, manabi bâdâ sè tanya'aghi polè. Pon nèka è komentar terbuka, dân ghulâ sè nyalèya èyatorè, sè bâji' èyatorè, sè ngomèr èyatorè, ghulâ pasra ka Allah Ta'ala, ghulâ panèka kabulâna Allah Ta'ala, ghulâ ka'dinto mènta kaadilan dâri Allah Ta'ala, sè ngokomna ghulâ Allah Ta'ala, sè ngèna'aghi ghulâ Allah Ta'ala, sè amolja'aghi ghulâ Allah Ta'ala, sè aghânjhâr ghulâ Allah Ta'ala, sè nyotthèr ghânjhârânna ghulâ Allah Ta'ala, sè nyabâ dâ' ka sowarghâna ka'dinto Allah Ta'ala, sè nyabâ dâ' ka naraka ghulâ Allah Ta'ala. Dhâddhi kaulâ panjhennengngan ka'dinto tadâ' hubungan, hubungan kaulâ bân panjhennengngan silaturahim patang bhâghus, amar ma'ruf ka'dinto, ghi, silaturahim. Ghi pon, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dâri Habib Yusuf Al-Kafi.